Para mojar los labios. Ay, que mal. Ay, que mal. Bueno, Loli, Fernando. Ah, la botella, aí medio. La tabernera, aí, aí. Ahora me toca una bronca. Despido de botella xa. Para eso es, Jolín. Te vas casa da Marta. Levanto ás 6, ás 5:30, parezco sereno Eu entendes? ayer tan cansadiña iba, mira que hora. Una aventura más, Manolo. Pero eu que pa noite todo de noite me tomo Te veo muy mal, eh. Había que se nos podemos colgar de Para llegar Hola, María. Viste la inquilina fea que tenemos? Sí, ya me lo sé. Oye, aquí. Oe, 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 non teño unha. María, unha yerba. De Santa Teresita. Esta muller Comín, comín, sí que comín. Xin, oh. Non fales, María, que queda grabado. Xa que, claro que queda, oh. Escoliosis es la columna muy curvada de nacimiento, pero estoy convencida. A ver, que? Se vos acabaron as pilas? Ai, non, vai, vai. No sabes. No sabes.